Ex-queen of Ife, Olori Naomi Silekunola, celebrates her mom birthday. According to the online videos and pictures, her mother celebrate the year 55 and she look more beautiful, more gorgeous and more fit. Congratulations and happy birthday to the mother of Naomi. According to the videos, pictures wey Naomi and im brother Gbenro displayed on social media, e really show say yes, say Naomi spend a lot of billions of naira for her mother birthday. Anyway, my correct people, this life wey we dey so, dem talk say if you still get parents, take good care of them. And also, it's good for us to celebrate our parents wey they are still alive, because they are like somebody you cannot compare them to. Without them, we are nobody. So, guys, the matter never finish o. Dem talk say finally, finally, the king don finally accept say im go let Olori Naomi go. According to the tori, as in the rumor wey dey go on social media now, dem talk say the king don accept to release Naomi from all the sacrifice and curses wey dem do during her marriage to the king. As we all know, my people, we know say for Africa, when a woman marry a king, you no go fit marry another person again. Even at all say the woman come leave the king go marry somebody, na curse, not to talk of say, according to the information, say such women, no man go ever cross them again, no man go ever come for them again, unless dem release them from that curses. And right now, Ooni don accept say yes, say im go clean her. They need to do all the recleansement so that she go move on with her life. As we all know, and we know say our king, the king of Ife, don marry after Naomi don comot. Na the fourth woman im just marry 2 days ago. So the king is happy. The king is doing things for himself. So Naomi too, the ex-queen, also get the right to be happy and also move on with her life. Anyway, to cut the whole story short, I love the strength of the king. At least he don accept say, okay o, he ready to do the recleansing so that she can move on with her life. What a great news. My correct people, another matter wey we dey hear now be say, we don hear say ex-Olori don get bobo wey dey base for obodo oyibo. Na him dem talk say e wan get married to now. Anyway, I am happy for her because say since wey the king don leave her, or wey dem leave themselves, no man don ever come across her, because say all these things na something wey be say they need to do so that life go dey move on for her. So coming back to the man wey dem talk say e wan marry the queen, my people, this na the reason why a lot of people dey talk am for the comment section say no wonder say ever since Queen Naomi leave the palace, as in she dey go from one party to another, dey do a lot of events. That mean say, according to the tori, say na the obodo oyibo base man wey wan marry am, dem talk say na one rich dude like that, na him dey support am and also support im family. Yes, so congratulations. This life be say one way close, another one go open. Yes, right now we don see say the king himself also don move on tey tey. So also Queen Naomi, or ex-Queen Naomi, also get the right to move on with her life. Yes, life has no duplicate. And again, anything wey dem talk say e dey make somebody dey happy, na him make somebody dey carry dey do. Assuming as this lady dey inside the palace and she no even dey happy, she just pretend to dey like that. By now, only God know how she for don dey. But right now, according to all the pictures, the video wey we dey see, una go see say Naomi and im family, they are looking more happier, more beautiful, and also more open doors to them. Anyway, as for me, I no get issue with anyone. I happy with her, and also I also happy for the king as he take some new wife. Yes o, big congratulations to the great king of Ile-Ife as im dey take some fine fine black ebony beautiful pawpaw and all wives. So also make we talk true sha, Queen Naomi no also bad o, she fine sha. Ah, this lady fine. Alright guys, for me not to take much of una time, because if we say more we dey talk this matter, we go just dey here today, we no go comot, because a lot of gist na im dey come out, as in concerning the new bobo wey dem talk say e dey come for this our beautiful ex-queen. Dem talk say the guy hold money anyhow, and this na the reason why a lot of people don comment anyhow on the comment section say, ah, no wonder this lady dey shine. In fact, she come over glow. Her skin come be like say na newborn baby, and she look more happy. That is just the truth. Every of her video, her things, the way she look more happy than when she dey inside the palace. My people, we know say the journey of inside palace, e no easy. E no easy to see your rival. Una know that one as a woman, not to talk of say a place wey be say dem plenty, according to wetin we hear, not even wetin we hear, as e dey take dey happen, because the king don dey marry now and e go still marry too. So alright guys, based on the matter of Naomi mama birthday, if una see the video, una go know say money dey talk for there. As in, according to that video wey I see, I see a lot of obas dem, I see politicians, I see different big personality for inside Naija. In fact, ex-queen don gather level, no be small. Anyway guys, enjoy the rest of the video with the short clip of the birthday party.